Diphu rongsopi, Boreta Marlo cafeteria along pini kachingvai abangke jasemet kephapon abangke Phelangpi arat pu pensi pini phaponlo, kopine asong pu pen le kephapon ke kalilo. Si pini kepha ta, rat chari asong kedo-an aphan ta lo pajirlo, anparta hamphang along lo charli asong punon, so-arlo asong punon, kedo-an aphan ta kachini an ke netum ke, pha pachetang pondetlo. Lasi kevang kevangve ta dolo, seta kevangvelang atum sitame non ephrang ke, vang nangpo lapen vangji pusi netum ahin pen ke ningje pathe ponpo. Lasi asontin amat ke party alam ke cheton-e nangne pu apotsi ason pen ason kethak pon nangkoklo, si non ason son ta kedamtang mo het ni ta pulo. Thangthang achiklo ingkoi arni, dak Karbi Anglong arlo asong kedo-an lapen kethe kere kedo-an chetong phrongsi laso ta chipulo, la PGR alam aphuthak abangke ilitum, rat chari alam pen ke jasemet ke patiptedet nangji pusi laso alamsi pulo, lasi nonsi laso angthun ponbomlo. Lasi pini kachingvai kachehang nangkok athe abang jasemet, council kachari atum ilitum aphan jasemet ke lam ahin kaprek pondet asonsi theklonglo, lam mate lam chobaidet asonsi theklonglo. Kopiloma pulo tangte High Court order dokok amatsi nelitum katharle asai angdeng abang klem longledetlo pusi jasemet ke rat aphan kethan. Seta labangke ahok alam kali pusi pu nangkokpo. Kopi apotlo pulo tangte High Court pen abangke bang ingkoi ra hini a-petitioner mate case kipi atum. Hala bang ingkoi ra hini atum aphansi non la eviction keklemji pu council atum notice kipi. La don ingkoi ra hini aphan abangke non amat abangke tharle pon longlelang pusi kipu. Mo mo ta tharle longle pule pu kali, non ephong court along hanghe aphrang pulo tangte non Paipai achiklo pho arni. Laso angbong abangke tharle pon ditha ponsi kipuchot. Lasi lake dak don suri hini sose, aphai do, suri kre-isi sose dak aphai do, halatum aphan ke tharle ri pule court ke kipu kali. Lasi laso alam abang jasemet ke Karbi Anglong arat abang kachini abang klardak nangji. Lahai thelo, lapen theni abangke dak jongsi PGR VGR lo pu, pangdak-etlo, no, eviction notice pi-etlo tharle nangpo puta, thur nangpo puta. Ante thur nangpo pu jongsi a-order pi-et aphi, dak abang beha bepar abang klemthu longlang pulo tangte kopilo ante lake. Tharle nangpo, thur nangpo pu order pi-et aphi dak abang sai tiki longbomlang pulo tangte kopi akatharlelo lake. Thur nangpo dak pen, cheterek nangpo pu order pi-et aphi ladak abang kopine, sorkar pen kipi a-developmental schemes abang klembomlang, hemso ta kimbomlang, hemthe ta kimbomlang pulo tangte kopi akatharlelo lake, pu abang charju nangkok. Lasi ladak abangke parlin parlo, ihin abang thur nangji pu ta pubom, ihin abangke beha bepar ta paklembom. La abangke chetonte-lo, chekengke-lo alam abang. Lasi pini abangke dak, song do-an sitame pini chetong phrongsi chingki nangkoklo. Si pini dak kacheparai pon abang lahelo non Paipai chiklo nangkeleji throk arni abangke, Birla pen dak, council achatai along an abangke armu chejeng vangpo, lapen laso arni abangke pinpur alo abang pajir nangkokpo, lapen isi sikvot alam abangke pu nangkokpo, council atum jongsi katharle asai angdeng along abang jongsi kapangkre dobomlang, lapen alam katevarji aphan bor-i ponbomlang pulo tangte la-an sose sikjit akachesong Karbi Anglong arat thekphrong mangphrong lapu-an angdeng abangke lake deng nangkokpo. Jongsi council kachari atum abang alam katevarji aphan bor-i ponbomlang pulo tangte. Lasi, jasemet, Karbi Anglong arat aphan labangso achatai pen nelitum kachiningriji abang lahelo, pini ke kopine asong pu kali, kadokave ta song aphan ha hem chibi tekangkoksi pini dak inut a-Karbi, inut, Inglong arat pusi dak pini nangchetonglo, chingkilo nelitum. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an non nangkeleji Paipai achiklo, August achiklo, throk arni mate six arni abangke ilitum methang methang ajakong pen dak Diphu rongsopi an ke nangpaleji lapen nangkachesongdunji aphan abang ilitum ahin pen ning aklong pen, chiningrilo. Lasi lason kaprek alam ke ilitum mo chethan ponsu na. Ni, ni.